Vrindavanni nodiwo satta bokhorok gonang kaliyanak nukjakha. Nugui khanarok o video clip social media o markino viral ungjak. Baksa o video clip rok no nugui khana baksa nugya fano ungui khana. Guys, gangke ang norokno sawi rewano obo satta bokhorok gonang chibuk kubuide nakiba haino AI by snamjak. Tabuk to artificial intelligence by jekunu manoino eba kheba borokno jesakepano masarui tonibe mano. O AI by snama by jotono real kahaikeno nugu fia ba baksa real kahaike nukphano obo totally fake se. AI same to same khlai no edit khlai roi mano hingke phaidi saiman layano o video real de nakiba fake na buini snamjak de nakiba kubui no Vrindavan no satta bokhorok gonang kalyana nugnani mankha. Buikeba baksa comment section o video viral ungmani yagolo comment section salayo obo real no hinui. Mokol benung mahaino matongkha bule pura real no tuililak maro ke baksa ke basawo AI se AI by jekono nomphano realistic khlai phunung mano hinui hingke norok o video no last nai tongdi norok jotok kubikok saimani thangnai recently video viral ungjak obo te a video snamai jak thaniwo caption rijak tongo Vrindavan obo satta bokhorok gonang kalyanak nungnani mankha hinui. Te aboni bising o borok kobang mono chiri bongkora ungui tongmani khorangbo khnaui mankha. Ai jagao rijak tongo naibai dinorok satta bokhorok gonang o chibuk te obongkha Vrindavanni nadiwo hinui. Shastro o swijak tongo Krishna o Vrindavanni nadiwo tui no sap suddho khlai tonnani bagui o kalyanak no khiklaio hinui. Haike no o kalyanak obo haike video viral ungui nungjakma bai jotono salai tongkha obo real no hinui baksake ba fake hinui salai tonglaikha. Norokni rai botamo comment section o thangui comment khlai sadi ani mote hingkangke obo video AI by snamjak no.